E aprezan ler pour nou bann nouvel spor, byenveni pour swiv, nou vwar bisiklet pour konmanse. Se Miguel Mathieu ki ankor enn fwa sanpyon nasyonal. Mathieu ki dan lekip Adams Cycling Club ti ranport trwa dan kat lakours sanpyona nasyonal ki ti konmanse Vandredi e terminen ozordi pour li defann son tit ranporte lannen pase. Dezyenm an zeneral ti Dinos Oredi e Ahmad Arisol ti fini trwazyenm. Nou pou annan en reportaz lo sa sanpyona nasyonal bisiklet dan nouvel spor demen. Nou kontinyen avek volleyball. ASWI reste lo bon semen pour defann son tit sanpyon lig ranporte sezon pase. Malgre serten defayans dan sa lekip baze Anse Royale, zot ti met tou de kote yer pour fer viktwar remarkab lo Praslin Girls. Sa match ti desid dan senk set. Loini Soulin i anmenn nou bann pwen for sa match. Praslin Girls ti'n bat ARSU 3-2 dan premye round e en lot viktwar pour sa lekip Praslinois ti devret met zot parmi bann favori pour fini sanpyon lig sa sezon. Lo papye, Praslin Girls ti annan tou sa eleman pour fer en lot viktwar e avek kalite zot atakan kle, Angélique Adeline, ede par le de zwer Etyopyen, lekip lantrener Sonia Athanase ti montre zot abilite dan premye set. Praslin Girls ti devan 8-7 lo premye tan mor teknik e depi la ti napa vi deryer. ARSU touzour san le de Born, Jerina e Mariel, osi byen ki zot zwer Kenyan, Jane Wusu, ti depann lo sa ki zot ti annan, la enn de fwa, sete Nayeli Etienne e Melissa ki ti pe fer pase zot bann latak. Praslin Girls ti devan 16-12 lo dezyenm tan mor teknik, zot ti paret konfortab, menm si ARSU ti koste ziska 19-23 e apre 21-24. Isi ti aksyon ki ti finalman konfirm zot viktwar dan sa premye set, latak Angélique Adeline i fini dan blok e deor, Praslin Girls i pran sa premye set 25 lo 21. Dezyenm set ti ankor enn balanse, apre egalite 6 partou e 7 partou, ti ankor Praslin Girls ki ti devan 8-7 lo premye tan mor teknik. Me ti reste en set kot skor ti mars lo egalite ziska 10 partou. Si Praslin Girls li ti pe depann for lo zot bann opsyon dan latak, ARSU zot ti pe zwe avek lespri, pare lo zot bann servis ki ti destabiliz zwe zot oponan, sirtou apre move resepsyon. Apre egalite 16 partou e 18 partou, sete ARSU ki ti pran kontrol, la zot pas devan 23 lo 19, sirtou ler zot fors zot oponan fer bokou fot dan resepsyon. Toudmenm, Praslin Girls ti kapab retournen pour koste ziska 22-23, ler latak Adeline i ankor pase. Me ARSU ti koste pli pres avek viktwar dan sa set lo zoli latak Ketty Jean. Menm si Praslin Girls ti koste 23-24, bann zwer lantrener Julien Onésime ti termin sa set lo latak Nayeli Etienne, ARSU i pran sa enn 25-23 pour egaliz match en set partou. Trwazyenm set ti ankor enn enteresan avek le de lekip ki ti dominen sakenn son tour. Boner, Nayeli Etienne ti pe fer fraka lo enn de latak ki ti donn son lekip ARSU lavans 13 lo 8. Me Praslin Girls ti kapab monte pour egalize 13 partou e sa lekip Praslinois ti menm pas devan 16-13 lo dezyenm tan mor teknik. Praslin Girls, menm si ti'n perdi enn son zwer Etyopyen akoz blesir, ti fini sa set pli for, zot ti ankor annan Angélique Adeline e lot zwer Etyopyen Fanou, osi byen ki Vanita Rose ki ti pe kontribye pwen zot lekip. 21 lo 15, Praslin Girls ti byen devan lo skor. Me ARSU pa ti ankor perdi dan sa set, la sa lekip sanpyon sezon pase ti kapab remonte ziska 19-22, 22-23 e apre 23 lo 24. Me ti lo en fot servis zwer ARSU Raoul ki ti donn Praslin Girls viktwar 25-23 dan sa trwazyenm set pour zot pran lavans 2-1 dan sa match. Katriyenm set ti desiziv pour le de lekip, Praslin Girls ti kapab fer sa match fini lanmenm e pour ARSU ti zot sans pour anvoy sa rankont dan en senkyenm set desiziv. Me ti vitman evidan determinasyon bann zwer lantrener Julien Onésime, sirtou avek mwayen ki zot ti annan, apre lavans 7 lo 5, ti tou pour sa lekip baze Anse Royale. Enkrwayab pour vwar mannyer Praslin Girls ti bloke dan zot kalite zwe, la nanryen pa ti pe marse malgre sanzman apre sanzman. 19 lo 5 i dir pour li menm, malgre zot ti ariv 10 lo 23, me finalman se lo blok Etienne e Felicie ki met en lafen avek sa set, 25-10, ARSU i met match egal, de set partou. Senkyenm set desiziv, ARSU ti paret byen lo kontrol, zot pran lavans 7 lo 3, me Praslin Girls ti retournen pour egalize 7 partou, skor ti osi egal 8 partou e apre 11 partou. Me se ARSU ki ti fer kat dernyen pwen konsekitiv pour zot ranport sa match. Tou i fini lo zoli servis Maki Molta, ARSU i ranport sa dernyen set 15 lo 11 pour viktwar remarkab 3 set lo 2. Menm si mon annan en pti pe injury, mon pa toultan servi sa konman en leskiz. So, mon lager avek sa menm sa ki mon annan. Se fer sir sa bann zenn manrmay i train byen. E menm i difisil pour travay avek zot, me selman fer sir zot travay byen e se fer sir zot determinen. E sa i anmenn nou pour nou ganny laviktwar. Nou pou aplik en pti pe nou zwe byen normal. Nou resepsyon ti pe met nou en pti pe retar. Me si nou aplik nou zwe, nou pou zwe byen. Bann zenn manrmay, si aplik zot zwe la, nou pou zwe byen normal sa. Me mon krwar sa nou'n pini Praslin kantite. Defwa zot pe zwe lo non, lo isi, laba, me nou pa zwe koumsa nou. Nou zwe sa ki nou annan, sa bann zenn manrmay, zot kapab fer kantite keksoz. Letan mon get match li menm, ou konnen letan ou dan lakours pour lig, sa ki pli anvi, li ki ganny match. Se sa ki'n arive ozordi. Tou nou bann zwer pa'n kapab deblok zot. Parey ou vwar, nou'n fer sanzman parti sanzman. E ARSU in pli anvi zwe e in fer ladiferans. Sa i spor. Sa defet yer ti trwazyenm pour Praslin Girls, tandis ki ARSU zot, ziska ler zot in perdi selman en fwa. Zisteman, Ronnie Solin ti ganny lopinyon lantrener li de lekip lo zot sans pour ranport tit lig. Nou reste dan parkour pour defann nou tit avek sa menm sa ki ou annan la. Nou pe ekspekte nenport kwa i arive anytime. So, mon krwar nou la dan parkour e pare. Sans i vreman limite. I vreman, vreman limite. Me nou bezwen fer sir ganny sa game ek Cascade. Posib kekfwa nou a kapab sey dezyenm pozisyon. Me matematikman, i pa fasil. I pa fasil. Selman mon vreman dezapwente avek mon bann zwer. Espere pour sa dernyen bout ki reste. Touzour volleyball, ozordi in annan de match fanm dezyenm divizyon. La in annan viktwar 3-0 pour Bel Ombre lo ARSU Youth, menm parey avek Saint Francis Sisters, ki li osi in fer viktwar 3-0 lo Trials. Dan foutbol, Côte d'Or i kontinyen mentenir son premye pozisyon lo klasman Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon. Yer dan match kont Saint Louis Stade Linité, sa de lekip ti kit lo draw 0 lo 0, en rezilta ki gard sanpyon lig 2017 Saint Louis trwazyenm lo 27 pwen, menm parey avek Saint Michel ki katriyenm. Reportaz Jefferson Kinendo. Saint Louis ti danzere boner menm dan 6yenm minit sa match, golkipa Côte d'Or, Neddy Lesperance, ti reste vizilan. Saint Louis ti'n montre son lentansyon, vi ki zot ti konnen ki en viktwar ti pou fer zot mont egal lo pwen avek sa lekip Praslinois. Apre sa, Côte d'Or son premye sans ti tarde vini, akoz zot ti tarde rantre dan zwe, isi lo sant Kasavoavi, zenn defanser Saint Louis, Juninho Machot, ti bloke. Côte d'Or, ki pa ti dominan dan sa premye lanmwatye, ti ganny en free kick, me lesey Colin Esther ti ganny entersepte par golkipa malgas Michel. Pli zoli konbinezon e sans pour Côte d'Or fer konte, ti lo sa latak byen konmanse milye teren, Farala Hibe ti santre, me Andy Brioche ti rat son lesey. Skor premye lanmwatye pour fini kont ti reste 0 lo 0. Dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti konmans tre ofansiv parey dan premye e ti'n devret ganny rekonpanse segonn dan sa match avek en gol, letan ki Jude Nancy i alert Adeyeri ki santre pour Nancy, son shot i ganny bloke par defanser Gilles Constance. Ti en zoli zwe lekip, ensi byen ki en zoli zwe defansivman de lapar Côte d'Or. Sa lekip an ble ti reste danzere, zot ti domin milye teren, lo cross Gervais Waive, sa enn ti ganny anvoye corner. Côte d'Or ki ti pe santi sa presyon adverser, ti pou reponn 16yenm minit de sa dezyenm lanmwatye avek free kick Colin Esther ki ti fors golkipa Michel prodwi en bon parad. An zeneral, match apre sa ti vin balanse. Dan sa dezyenm lanmwatye, lo cross defanser Mike Lesperance, Waive i shot par lao. Skor ti reste touzour 0-0. Mannyer match ti pe ale, ou ti a krwar ki en gol ti pe vini nenport ki moman. Swivan corner Digwa, Norris Bibi, Jones Joubert ti mont devan zis pour vwar son zoli shot ganny sove avek en bon parad keeper Michel dan 25yenm minit. Ti enn zoli menm, vo lapenn revwar lo ralanti, top class sa parad pour anpes Côte d'Or skor. Saint Louis ti fer sanzman pour esey rod sa gol. Larantre Elijah Tambou ek Archie Henriette pa ti anmenn gran keksoz an plis, me sa match ti kontinyen gard siporter lo sispans ziska lafen. Vwa Vi ti persiste apre sa dan 35yenm minit, letan Oliver Bonte ti ganny posesyon, son lese ti direk lo golkipa Michel. Finalman, personn pa ti skor dan sa match e ti fini 0-0, Saint Louis ek Côte d'Or i pran sakenn en pwen. Apre sa match draw, Côte d'Or i reste premye lo klasman Lig SEPL Premye Divizyon, zot mont lo 30 pwen apre 13 match. Sa ti en dezyenm draw konsekitiv, tandis ki Saint Louis i reste trwazyenm lo 27 pwen, parey Saint Michel ki katriyenm. Anyway, sa skor i pa bon ditou pour nou, me selman Côte d'Or in donn nou bon rezistans. Nou ankor pe still mank bann sans, me mon krwar nou ava tourn ankor lo laplenn, al travay pli for pour nou next game ki nou pou zwe le 15. Nou ti konnen pour en match difisil, me selman nou ti'n vin pour nou ganny 3 pwen. Nou pa'n kapab gannyen, alor nou bezwen satisfer nou avek en pwen. Se la ki Nouvel Spor ti terminen pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou sa wikenn. Mon a dir ou mersi pour swiv ziska ki nou rezwenn.